Үүммүт үтүө күнэн күндү асчыттар биэриини көрөөччүлэр. Билигин хас биирдии киһи төлөпүөнүн илдьэ сылдьан сөбүлээбит түгэннэрин хаартыскаҕа түһэрэн бэйэтигэр өйдөбүнньүк курдук илдьэ сылдьар. Биһиэхэ бүгүн асчыттарга ыалдьыттыы кэллэ фотограф, видеограф Дмитрий Ляшеев. Дима, үтүө күннэн! Үтүө күннэн! Аһаан, чэрэ, биһиэхэ бүгүн асчыттар биэриини көрөөччүлэргэ түгас тырбытын кэпсиэххэ. Аха, бүгүн биһи чыыр балыкастыбыт, бу уже бремнен аҕаллым. Уонна бреми бэйэм бэйэм рецептим. Аан маҥнай ханнык аспытын астыыбыт? Бастаан балык астык. Балык астыыбыт. Дьэрэ бу эрдэ астаныллан кэлбит. Эрдэ уже оттон уже ырастанан кэлэр. Хатыргын ырастыыбыт. Уонна тоҥоруллар. Тоҥнуу тоҥнуу астыыбыт. Ордук били уута уута барбат успейдаан, ол иһин сочный баа буолар. Аха. Дэрэн саҕалыахха. Бастаан лук кырбыыбыт. Бастаан лук кырбыыбыт. Мин буола ол бириэмэҕэ морковар асты турар. Дмитрий, биһи көрөөччүлэрбитигэр хантан төрүттээххин, ханна төрөөбүткүнүй, игин кыратык билиһиннэр эрэ. Мин дигинэн Ньурбаҕа төрөөбүтүм. Аха. Но бэйэбин Хунтаарбын диэн ааҕынабын. Тоҕо диэтэххэ, дьоннорум Хунтаардар. Хунтаардар, аха. Эй, аха. Тойбохойдор. Аха. Ляшевтер диэн биир ийэ ууһа. Ляшев диэн ударенита я, тоҕо диэтэргэ сахалыы фамилия. Ляхев диэн фамилияттан барбыт фамилия. Хос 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 эһэбит Хураҕа кулуба маннык улахамма истээҕи. Иһэлэһэллээх дьэр диэн. Онно фамилия биэрэр кэмнэригэр ол. Энник Распанилан хаалбыт дьоҕуна. Хаалбыт. Бэйэтэ остуоруйа эбитчи? Бэйэтэ аһаа остуоруйалаах. Биэс бииргэ төрөөбүттэрбит. Эн хаһыс оҕоҕунуй? Мин маҥнайгы оҕо. Маҥнайгы оҕо. Улаханнараҕын, убайдараҕын. Онно оҕо сааһын? Оҕо сааһым оттон Хунтаарга ба. Эп аҕам авиатор. Ол иһин по проезду по проезду Ньурбаҕа төрөөбүтүм. Ахан иһэн. Бэйэтэ эмиэ историялаах. Эп дьиҥэ оҕо сааһым бу ханаадакка туох эбит. Мин бэйэбин дьоллоохпун дьэ санаабын. Оҕо сааһым тоҕо диэтэргэ аҕам авиатор буолан мин олох полосаҕа улааттаҕым дии. Сөмөлөттөр Оннук. Уол оҕоҕо тоол туох буолаа дии баҕа санаата буолааччы дьиҥ уол оҕо санаата. Летчик буолуом игин диэн. Мин мин туохпар оҕо хартахпына буллана ону сыаналаабат эбиппин. Мин оҕолор бары оннук оонньууллара буолуо диэн. А так самолетунан көтөн, вертолетка олорон көрөн. Очоҕоло сылыппаккабыт эрэ бу лукпутун куттубут. Сылыппаккабыт эрэ лукпутун кутабыт аха. Дэрэ ол кэннэ? Тугу? Маны. Аха, лапатышка. Иннэн бараммыт. Маны тустубут. Аха. Туох холобур бу биһиги ыһаарылыахпыт иннинэ сылтабыт арыыбытын. Аха, бу Эн буллаҕына хайыр эбиккин дьэ тымныылыы куттун. Тымныылыы кутабыт аха. Бу арыы атын хоҕус. Атын ньыма. Атын ньыма. Аха. Чиир балык дьигинэн саамай туга диэн сыатыгар сытар бу. Саамай туохха диэн. Амтана, амтана. Онно үрдүгэр булуу күрдүгэр ура иһэбит. Итинник урабыт. Били туши гынар курдук буоларса. Ыһаарылаабаппыт биһиги инне кырдьык туохайбыт ууга буһарар курдук. Хох бээтин согар Бээтин согар буһар. Уугун куппаппыт, бээтэ сога тахсан дьоно согугар буһар. Аха. Бу арый кыратык бу тоҥ хоҕус буоллаҕына, били сога барбат оччоҕуна. Тэҥитэ шыбадык уран кэһиэбит. Это манна уран кэһиэххэ. Батырабыт. Дьэ, маны эмиэ тустубут. Үһэ түтэн тустубут. Бу хатырыктаах өттүн, хахтаах өттүн үһэ түөрурабыт. Хахтаах өттүн үһэ түөрурабыт. Тоҕо диэтэргэ били уута көппөтүн гына. Көппөтүн гына. Барыта маннык иһигэр хайыр. Аха. Бу маннык балгы маннык буһарарга хантан үөрэммиккиний? Мин кэргэним орто халыма. Ээ, аха, балык бөҕөлөөх Бу, бу балыгы, бу чиир балыгы буллаан ол кэргэним аҕата, аҕа кынным буллаа. Астыыр этэ. Ох, балык бэйэтэ балыктаабыт. Балыктаабыт балыга. Аха. Моркуоппутун теркалыыбыт. Полностью барытын. Биир моркуоп барыта кирэр. Дэрэ, бу улахаҥҥа теркалыыбыт да? Улахаҥҥа теркалыыбыт, аха. Оччоҕуна бу аҕа кыннан үөрэттэ эйигин бу манна балыгы буһарарга. Балыгы буһарарга. Наһаа үчүгэйдик. Аха, чэ, оҕо сааһын ааспытын кэннэ куоракка үөрэнэ кэлди. Тоҕуон сылларга бу ыһыллыы тоҕуллуу кэмигэр студенныы кэлэн баран куоракка уже хаалан олохсуйан Ханна үөрэнэ киирдигиний? Бастаан ити бэйэтэ эмиэ историялар. Дьэ кэпсээрэ. Бастаан матфакка киирбитим. Математический факультет диэн. Туох прикладная математика деген киирэ хатаабытым. Программирование идэтигэр. Онтум буллаҕына били баалым хапсыбакка педотделение киирэн хаалбытым. Ону били хаһан да учуутал буолуом хуоҕа диэн бэйэбэр маннык кэриэс биэрбит курдук. Олох куотунар этим. Биир сыл тулуйан сатаан үөрэнэн бараммын чэ кэбис. Миэнэ буолбатах эбит диэн. Миэнэ буолбатах. Дьигинэн миэнэ буолбатах диэн буолбатах. Били бэйэм били учула тэххэ стереотип бар эбит оказывается. Учула буолхун баарбаппын диэн баран. Туруорунан кэспиккин. Туруорунан кэбиспиппин. Ол иһин кэтахпынан куоппутум. Уонна орто үөрэххэ программист үөрэххэ киирэн билэрбин. Онтум бу уже улаатан баран, ары биирдэрдээбитим доска иннигэр үөрэтэ турар эбиппин. Биирдэрдээбитим. Пединститутка учууталлары үөрэтэ турабын. Били дьылҕа оннук маннык эргитэн аҕалар эбит. Бэйэтэ олох быһаарар. Бэйэтэ бэйэтэ быһаарар. Эн куотуна да хатаабыт нэһин олох бэйэтэ эргитэн аҕалар. Эккирэтэн кэлэр. Ол иһин уонча алыба сууфугуллээбит. Начальник сектора автоматизации учебного процесса. Это идэбинэн боллаа. Ол онно хаджаммын ол учууталлары үөрэтэбин. Цифровым технологиям развитие автоматизация учебного процесса. Сөп, сөп, аха. Отон эн эсэ туймаады бу вокальный ырыа ансамблыгар ыллыһы диутан ди. Студенны студенна. Онну дьоно хада тиийэн хаалбыккыный бу атын үлэттэн. Хуох, ол студеннам, студенны дьаммын просто гитараҕа ойнуур буоллахпыт дии. Мин бэйэм музыкальный үөрэхтээхпин. Эти оскуолаҕа дьэнэр. Оскуолаҕа дьэн, аха. Ол сэрэн дьоммутугар дьоммутугар махтаныахпын наада. Барытыгар уган иһэллэр этэ. Музыкаҕа, ол шахмакка, дьиэм аттыгар ол библиотека бар буллаа дии. Ол онно барытын ааҕан хайан ол хаҕана интернет индиэн уохпун. Ол сылдьан студенный уже кэлэн баран гитараҕа түргэн маны көрөмүтүм. Домраҕа үчүгдүк оонньуур буолан баран. Ол ыллыы сылдьан арай били Туймаада ансамбл руководителя Светлана Иванова көрөн биһиэхэ кэл диэтэҕэ дии ыллыы. Онно ыллаан турардаахпын. Очо игин бу ханнык кини көрбүтүй? Сөбүлүү кулгааҕынан иһин куоласкын иһин истэн сөбүлээн ыҥырдаҕа дьэ. Ата мин постоянно ыллыы сылдьарым. Куруутун студенна сылдьаммын ыллаан көрүлээн, постоянно гитаралаах уонна фотоаппараттаах, кстати. Фотоаппараккын ол кэнтэн дьэһэдьаан чоҕуна? Ол фотоаппараппын буллаҕына оскуолаттан мин төрөөбүт күммэр фотоаппарат билэхтээбиттэр. Черно-белая смена символ диэн. Ол фотоаппаратын били пленочный егин буолаһаҕын. Мин хаартыска хайдыытын хаҕалыныахтан бүтүөр дылы бу. Дьэһэдьэҕэ Олохтор холобур бу түһэрэ түһэн бараннар көһөн хаалаллар инди. Чоло оскуола хаҕаттан болох Оскуола хаҕаттан фотоаппаратын биргэ дьара. Ол сөбүлээн чоҕуна сөбүлүүр дьарыгын буоллаҕа. Сөбүлүүр дьарыгым ол били урут хобби курдук бэтэ буоллаҕа. Оттон билигин уже мин идэм. Ол иһин бэйэбин дьоллоохпун диэн аһыннабын. Тоҕо диэтэргэ мин онон хаччы да улахан кэлбэтэҕинэ мин үлүһүйэбин иһин биир. Бэйэн сынньанар буоллаҕын дьэ эйиэнэ буолар. Аан маҥнай хаарыскаҕа түһэрбит түгэҥҥин өйдүүгүн да бэйэҥ? Өйдөөн, өйдөөн. Оскуолаҕа сылдьан отто били ол пленочный фотоаппарат биэрдэхтэрэ. Ол кэмтэн аҕам уже кэмсиммитэ. Ол кэмтэн пленка көрдөөтүм, проявитель көрдөөтүм, увеличитель көрдөөтүм. Били хараҥа хоско киирэ-киирэ хайыыбыт ба. Били бэчээттиибит. Били хаартыска маннык проявляция көстөн кэлэр. Хэп онно били маамабыттан иин мөҕүллэн турардаах ийибиттэн. Хиккилэҕэ били тугатый глянц глянц глянистарыбыт дэлби сыһыаран кэлиэр этим. Хааскарбытын. Онно тааллан турардаахпыт игин. Оторут кырдьык хаартыска таһааттар, бичээттээн таһааттарга үлэ бөҕөтө буолар этэ дьи. Үлэ бөҕөтө, үрдээх интэриэһинэй. Куурдаҕан игин. Таҥас курдук ыйаан кэһэр. Таҥас курдук ыйаан кэбиһэбит. Дьэ онно тугу түһэрбиккин ийэн? Ханнык түгэни түһэрбиккиний? Отон товарыстарбытын, одноклассниктарбытын, поход игин бултуу игин барарбытыгар дьиҥинэн хаартыскам элбэх баай этэ. Билигин онтум уже ханна эрэ үтэн. Альбомҥа бааллар даҕаны билигин хайаан көрүөм. Так бар буолуохтаах. Сөп, сөп. Майонез. Онтон бу Туймаадан саамылга төһө ырыллаатыгыный? Икки сыл. Икки сыл ыллаатыҥ. Аха, гастрол бөҕө ырыттыгыт. Гастрол бөҕө, автограф бөҕө. Софира Таро концергер игин подпевкалаан, э, тух разогревкалаан. Э, эти ханна? Эти стадионга Туймаада. Манна биһиэхэ Дьокуускайга. Дьокуускайга. Джет диэн ансамбллаах этибит. Березин Максим, Емельянов Александр диэн билигин Бриллиантовый голос Якутии диэн билигин операны ырыаһыт. Ол биһиктэн хаалламмыта барыта. Урукку Тартакынова Ольга Лазаревна. Онтон билигин ыллыгын дуэн? Билигин бэйэбэр ыллыгын. Бэйэҕэр ыллыгын. Гитараны. Арааһа били дьиэ кэргэҥҥитин бырааһынньыктар ыйым буолахтарына латаллар Ол ол застолье курдук буолбатах. Просто бэйэм тыаҕа бардахпына. Тыаҕа бардаххына. Бултуу сылдьан. Уот тула игин олордохпутуна бултуу сылдьан. Оҕолорго арааһа ону табаарыстарбытыгар. Киэһээҥи утуйар эрэ утутар оҕону тутатар колыбельный. Колыбельный курдук Хо иэбит ыллыр, а так мин боллаҕына атын хоохпа, атын атын хоҕосту. Атын хоҕосту. Күстээх куостаан буолар. Хоох. Бэйэбин аһараннык күстээх куостаах диэппин. Тенор. Тенор. Тере биһиги бу балыкпытын тустаатыбыт. Тустаатыбыт, тумалаатыбыт. Блин, майонез тибит. Бу морковь теркалаан куттубут, онно майонез кутабыт. Майонез мамын сылаан көһөт. Барытын қалың оҕусту диигин. Аҕыйах булкалар. Плиткабытын эссе холбубут эрдэ ду. Барытын хайаан бараммыт табан бара холбуут спокойно. Бу балык төһө өр буһарый онно? Сүүрбэ 30 мүнүүтэ. Сүүрбэ 30 мүнүүтэ. Киһи бэйэтэ туран эрэ буһар дуу или биһи буккуйабыт игин дуу? Туран эрэ буһар. Олох бэйэтэ туран эрэ кыра уокка буола диэччэҕинэ? Улахантан арыы кыра уокка. Орто. Орто уокка. Туши гыналлар. Оны били суога барбат успеда, били тоҥ буолан, барыта иһигэр халан халан. Оны та чиир балык түргэнник баһар балаа дии опсенен бэйэтэ. Дэрэ, онна зеленбитин кырбыыт. Аха, укроп кутабыз. Укроп. Ман төһөнү кутабыты? Ону төһөнөн элбэх били укроп борту гыммат аһы. Тупсарар дьаһы. Тупсарар аха. Эссе берерим ду, чона. Кырбыһыкка. Астыыргын Дима опсенан сөбүлүүгүн бэйэн. Сөбүлээн мин дьирэхтэрим хөбүлүүллэр. Ээ, астаабыт аскын аһылларын. Мин астаабыт аһым сыалаах, арыылаах, амтаннаах. Брендтэй элбэх буолар. Аха, бэйэҥ фирменнай аһын ханныгый? Куруй холбор бырахинтарга аһын астыыр аһын, сөбүлээн хаамый астыыр аһын. Мин хаамы хөбүлэр астыына хөрдин блин э туох бул блины. Блины. Э, бүгүн астыыбыт блины не. Дэрэ, ну көрө амсайан көрүөхпүт. Дэрэ. Сөп буолла. Үчүгэй сыттаах. Манна тоҥ укроп эмиэ бассыан иһин буоллаҕа дии, холобур били күһүн. Тоҥ укроп бассара. Үүннэрэн бараннар сорох дьоннор тоҥороллор дьүчүбэти. Биһи мен туттанабыт. Эмиэ тустаан тумулаан биэрдибит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи билигин кылгас рекламаҕа барыахпыт. Ол кэнниттэн Дивалыын эссе салгыы астыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Дималыын билигин биһиги салгыы бу балыкпытыгар помидор кутабыт. Помидор кутабыт. Дэрэ, балыкпыт сырдьыгынаан эрэр, тыаһа иһилиннэ, сылыйбыт эбит, хабырдахпыт. Помидорбутун хайдах гына быыбытый? Маннык полумесяца. Маннык. Оны үһэттиэр манын тэлгитэн кэһэбит балыкпытын түөр. Бу бэйэтэ суох тоҕотун биэрэрэ буолла дьи? Бэйэтэ суох боотун биэрэр, ол иһин хойутуу уурабыт. Дима, онтон билигин цифровой фотоаппарат арааһа бар дьи? Онон холобур үлэлииргэр ханнык фотоаппаратынан туттаргын ордороҕунуй уонна тугун көрөҕүнүй фотоаппаратталаргар? Фотоаппаратларга привычка диэн буолара буолуо. Киһи үөрэммит техникатыгар хайаан хаалар. Онтон уже кыайан тэйбэт. Дьон-дьон араас араспа. Ким эрэ ол Canon диэн баар, Nikon диэн баар. Билигин элбэх баай фотоаппарат арааһа. Ол иһин ким хайдах бастаан үөрэммитигэр онно онно сыстан хаалар. Туох эрэ улахан сыаналаах фотоаппараппыт суох диэн олоруохтаахпыт. Хайдах да боростой камералаах телефон да гиэнин буоллун киһим биир оҥорон сөп механалар то диэтэххэ главное буолтугуҥ творчествон толкуйа наада. Оннук киһи көрүүтэ наада буоллаҕа дии. Көрүүтэ наада. Ол иһин олорон хаалбакка эрэ техникатан техниканы ыстыбакка эрэ туох баарынан бу билигин олорон эрэҥҥин тугу баар этинэххэ. Оннук эбит дии. Холобур били кырдьык инник этээччилэр дии мин бу маннык үчүгэй фотоаппаратым суох. Ол иһин мин маннык кыайан түһэрбэппин игин диэн аккаастанан кэһэллэр. Аккаастанан кэһэллэр. Оннук кымахабыт все биһи билигин туохпутунан баар туох баарынан оҥорон иһэбит харса суох. Харса суох киирэн иһиэххэ наада. Наһаа үчүгэй балыкпытын урдубут билигин биһиги. Тугу гынабытый салгы? 20 мүнүүтэ буһар уонна билигин блиныбытыгар түһэр. Блиныбытыгар киирэбит. Манна биһиэхэ Бу үүт бар сөп, киилэ аҥаара. Киилэ аҥаара үүт. Ону биир стакан курдук үүт кутабыт. Уонна манна буоллаҕына били бурдукпутун хиидэлиибит. Бурдукпутун хиидэлээн кутабыт. Бу бурдук хаһан баҕар бурдук ас маннык опсынан бурдук ас буһарарга сиидэлэммит бурдук ордук буолар дьэ. Аха хиидэлэммит буолар тоҕо диэтэргэ тыынар. Тыынар. Халгын киирэр. Иккардыгар онно били тиэстэҥ аты арыы сымнаҕас сымнаҕас салгыннаах оҕус буолар. Эн бурдук аһы ордук сөбүлээн астыыгын дуу эбэтэр бу маннык балык эт астары сөбүлүүгүн Эт бөҕө бо. Эт балык, ыһаары, сыалаах, уулаах, арыылаах, хойуу оҕус. Тотоойу астары. Тотоойу астары. Онтон бу блиныны Ымыт кутабыт быһа. Астырга ким өрөппүтэ эйигин? Блины астырга кэргэним ба. Кэргэҥҥиттэн дьоно астыырга элбэҕи үөрэнэр эбиккин дьэ? Элбэҕи, Ханнык аһын аһын сөбүлүүгүн диэн? Запеканки диэн оҥорор үчүгэй. Бурдукпутун нар харахханан көрөн кутаҕын. Харахпытынан көрөн кутабыт. Төһө убаҕас буолуохтааҕый бу блинын эйиэнэ? Ото бу туохха олох убаҕас буолуохтаах, блины буоллаҕа дии. Үүппүтүн бастаан була ити бардын куппаппыт сөп. Аҥаарын куттубут. Аҥаарын куттубут аха. Блин була арыы ылдабыт. Маны уларабын да? Дима, бу хаартыскаҕа түһэрэргэр эн модельлэргин бэйэҕэр түһэрэргэр үлэҕэр хайдах булаҕын? Кинилэр эйигин бэйэлэрэ булан кэлэллэр дуу, эн бэйэн бу ким эрэ сөбүлээн көрөҥҥүн бу кини мин туохпар сөптөөх буолуон буолуох киһи диэҥҥин көрөҥҥүн ыҥыраҕын дуо? Ото билигин уже урут ыарахан этэ буларга. Билигин була ити социальный сеть бар буолан кыргыттар түһүөн баҕалаах кыргыттар элбэхтэр. Ол иһин буллаҕына билигин ити туохтаахпын база курдук бар уже. Чэпчэки буларга под определенный образ. Ол иһин туох оҕус. Урут буллаҕына оттон, конечно, саһаччан түһэрбэт этим. Били билэр кыргыттаргын, подругаларгын, ассистеннаргын, коллегаларгын аймахтаргын. Мин түһэрэр дьонум дьигинэн аһара опыттаах дии санаабаппын. Миэхэ кэлэр дьоннор буоллаҕына наоборот опыттара суох, дьэлби комплекстаммыт игин дьоннор холобур кэлэллэр. Бэйэлэрэ арыллаллар. Дьонунан хайдах арыйаҕын бу? Хайдах эрэ бэйэҥ ньымалааххын дуу, хайдах Ньыма баар, аха. Дэрэ кэпсээр ол туһунан. Эн холобур, атын дьоннор холобур өйдөбүллэригэр фотосессия диэн буллаҕына били красканан кэлиэхпитин наада, таҥнан кэлиэхпитин наада, үттүүлэрби үллэн барыта маннык эн бэйэҕин кистэн кэлиэ уохтааххын. Бу айылҕа хайдах биэрбитинэн учуот тэхинэ естественный. Естественный. Оннук ордук сатанар да хаартыскаҕа. Ордук били ис ис өттүлэрин киһи көрөн уже таһаарар буллаҕа Мин холобур дьону түһэрэрбэр ол краскатын түһэрбэппин, ол хайдах таҥаһын таҥаһын түһэрбэппин буллаады. Кини ол кини биэрэр буллаан диэн. Опсай туохтахын обраһын обраһын көрө сатыыбын аха. Аны атын дьон көрбөтөҕүн көрө сатыыбын. Кини даже бэйэтэ билбэт өттүн көрөммүн таһаар хаацкаҕа көрдөрөөт көрдөрөбүн. Оччо били киһи хаацкатын көрөн баран, туораттан бэйэтин көрөн баран бу дьиҥнээҕим мин маннык эбит диэн оннук арыллан кэлэр. Олохторо уларыйаллар, холобур, хорохтор, хорохтор ол уже хаацкаттан кыбыстыбат буолаллар уже. Сөп, дьэ кутабыт. Дьэрэ бу арыыбыт ылланна. Сылаастыы кутабыт дии. Сылаастыы кутабыт, аха. Арыыбытын оргуппаппыт. Просто уулуор диэри туруору Уулуор диэри, аха. Вот, убаҕас пальшуба тесте буолла. Тестэбит бэлэм буолла да баата? Тестэбит бэлэм буолла уже. Ары туохпутун хабырдаахпытын хабырдаахпытын сылытабыт барабыт уже. Онтон холобур өссө бу хорох киһи били хааскаҕа түһэн баран тэрди миигин били олох үчүгэйдик оҥороор эрэ ди. Оннуктар баар буолааччылар бааллар түгэннэр. Ото хим бир билигин уже оннук мода кэлэн турар. Хим бир били тириитин ырастыыгын, фигуратын кыратык көннөрөөһүн диэн бар уже. Фотошоп диэн болар буолаа Фотошоп диэн идэ. Көннөрөн эрэ биэрэбин кыратык. Бэйэтин ис тугун хаалларабын көрүҥүн. Улаханнык уларыппаккын. Улаханнык уларыппаккын. Кыратык били ат чэнэн уларытан, кыратык ырастаан иһин курдук. Үлэлэргин көрбүтүм. Онно бу бассейҥҥа уу анныгар кыыһы түһэрбитин дьи. Аха, итинник бу үөрүйэх уу анныгар сылдьар үөрүйэх кыыс түспүтэ дуу, эбэтэр кини бу опциянан ууга сылдьар үөрүйэх кыыста. Ото биһиэхэ хахаларга ууһут диэн киһи суох. Особенно кыргыттарга. Чэ аммалар бааллара буолуо кыратык харбыыр. Ол иһин уу анныгар биһиги кыайан иһин биир хатаабаппыт. Ити дьэ чааһа быһа умсан, чааһы быһа үлэлээн, уоппутун туруоран, көрөн, ити биир хааска оҥороорубут, биир икки чаас бараабыппыт бас уу анныгар. Уу да анныгар буолбакка эрэ позирдыр ыарахан соҕус. Оннук, оннук Онтон болоссо уу анныгар эн тыыҥын хаайан дьэҥҥин бу өссө бу режиссер фотограф мөҕүллэ. Аха, эси красивайдык туттуохтааҕын буола уу иһигэр киирэн. Хөрэгин ол чистыбаккын, өссө ол тыыммакка дьаҥын. Ол иһин ити моделлэр үлэлэригэр киһи туох аһара боростой буолбатах, уустук оҕус. Ыарахан, уустук. Биһэн кыраадыс тымныыга эн бу түһэрэр аппаратын иһин тоҥмат дуо? Отон бэйэтэ уже тулуйар аппараттар буллаҕа дии. Отон бэйэтэ эмиэ туохтаах ньымалардаах. Таһардыҥ даҕаны сразу киллэриэ суохтааххын фотоаппараттан таһардыҥ сылдьаҕын оннук чааһы быһа түһэрэн-түһэрэн бараҥҥын дьэ постепенно киллэрэҕин. Бастаан сункара угаҕын, онно били туох убаҕаһы оборор туох бар. Пакетиктар. Ону били тугун уутун барытын оборон ылар. Олох учуот туспа туох эбитчи бэйэтэ. Көрүү харайыы. Көрүү харайыы. Бери көрөр бу. Да, хорошо бикут. Эрэ бу блиныбытын эргиттибит. Блиныны опсынан күстэх окко буһарар. Күстээх окко ордук аха. Чону бикини букини анчылыттаха кружевной буолар, быстардаах буолар дии. Эре септе ман таһаарабыт. Таһааран Онтон эссе туох баар буолан дии бу свадебный, свадьба фотографа диэн хаартыскаҕа түһэрэр. Ол туһунан кэпсэтиэххэ Свадьбаны түһэрбитим 5 сыл буолла быһылаах. Ыарахаттара диэн була били хасырда аҕыстан киһи хасырда тоҕустан аҕыстан киһи 11 12 жылы Күнү быһа бу күнү быһа дьаҕан. Бассаһа дьаҕан. Ол иһин атах үлэтэ, илии үлэтэ. Били фотоаппаратын арыы ыйааһыннаах хоос вспышкалаах иһин буллаҕына, ол иһин киһи сиһэ бу быччыҥайын һылайар биир күнү быһа. Онтон эдэрдэр бу ыал буолбут эдэрдэр бэйэлэрэ талааччылар да сирдэрин манна түһүөххэйин диэннэр. Онно кынааччылар аха бэйэлэрэ сирдэрдээхтэр оччоон ол истиһэн баран баран барабыт. Дьэрэ онтон бу күрэйдээтилэр, куорат үстүн харыска түстүлэр, ол кэннэ? Ол кэннэ банкет. Банкет били бу алгыс, алгыс буолар, аха. Онтон бастакы остуол, иккис остуол, үҥкүү, торт, эбэкки быраҕыы, итинник үчүгэй традициялар бааллар. Наһаа үчүгэй. Ону холобур бу ыал буолар дьоннору түһэрэр да эпиэтинэс буоллаҕа дьини. Төһө долгуйаҕыный бэйэҥ? Холобур бу хаартыскаҕа түһэрэр киһи фотосессиялыы кэлбит киһи хин долгуйааччы гинжи. Онтон бу түһэрэр киһи долгуйар да. Түһэрэр киһи долгуйар, бу тоҕо диэтэхгэ били Эн операторгын көрө сылдьыаххын наада, хаста рюкзак, ассистеннаргын барытын токкуйдаан, халайан көрө сылдьыаххын наада. Өссө ол таһынан эн били настрой калыы сылдьар булаан камераҕын. Уонна өссө ол били көрө сылдьаҥҥын успедан түһэриэххин наада ол дьоннору. Ханна эрэ ким эрэ эмискэ күлэн ыллаҕына ол успедан ылан хабатардан түһэриэххин наада. Ончу олох хара үлэтэ буоллаҕа дьэ. Хара үлэтэ. Бартын кэтээн көрө сылдьаҕын. Төбө үлэтэ, уонна олох реакция мгновенная болохтоох. Онтон хаартыскаҕа түһэрэн бараҥҥын дьэ кинилэргэ бу альбом оҥорон биэрэҕит дуу или кинилэр бу туохха цифровой Билигин цифровой үксэ, ну альбом оҥотторор дьоннор эмиэ бааллар. Былыргы буолбатах аныгылыы уже билигин альбомнар эмиэ бааллар. Ити тирии хахтаах эгин диэ курдук элбэх баай үлэлэр бааллар. Онтон бэйэҥ ыал буолбут кэмҥин Ким хаацка түһэрдэй? Мин племянницам түһэрбитэ мин хаацкалынан. Ол хаҕан оскуола үөрэнээччитэ буолла. Хаҥа үлүйэ сылдьар кэмэ. Биирин түһэрбитэ. Патапаранкын чой киниэхэ биэрэҥҥин бу. Киниэхэ биэрэҥҥин ыйан кэрдэн биэрэн. Төһө чүйдик түһэрбитэ? Үшүй, Билигин көрдөххөтүнэ. Хас сыл буолан ыйыл буолбуккут? Тээл буолла, 13 сылга. Уже аҕыс сыл буолбут. Холобур бу урукку хаартысканы көрөр уопсайынан наһаа үчүгэй. Үчүгэй баайа. Билигин дии цифровой бар болон эн тугу токудаабыккын барын түһэриэххэ. Хайдах бары эргиллиэххэ сөп. Урут буллаҕына ол пленкаҥ 36 штука буллаа. Аны били начаас көрбөккүн. Эн уже түһэрэн бүтэмэн проявляйдаан бэчээттэн көрдөхөнө биирдэрэ көрөҕүн хааска. Эт билигин опытыран баран түһэрэ иликкинэ хайдах хааска буолуохтааҕын көрөҕүн. Эрдэ чоҕуна былаанныгын бу маннык буолуохтаах буолуохтаах диэн аха. Мин холобур киһини көрөн бараммын этиэхпин сөп. Бу киһи маннык түстэҕинэ өнөргүшү буолар диэн холобур. Маннык турдаҕына бу уокка турдаҕына үчүгэй буолун сөп диэн уже этэ көрөн. Или холобур характердаах түһэбиттиир. Хаддара фото оҥорон биэрэн композицияны ити барыта били опыт биэрэр буолуо. Били билигин урут били токкуй бөҕө бөҕө холобур. Били мусуйдаха поиск диэн буоллаҕа Билигин буоллаҕына били уже дело привычки сразу барытын оҥорон биэрэҕин бэйэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги балыкпыт буста баһылаахтыы Дима. Арыйан көрүөххэ Оо, буспут. Үчүгэй буолбут. Evet, буспут. Иһин көрөбүт. Араардыбыт оччоҕуна. Бу маннык баттаан көрөбүт. Ону кыратык баттанар була уже буспут. Буспут. Олох быһаарсар эбиккин дьэ. Тас көрүктэн көрүннүк. Астаһым, эниин кытта билигин. Тэри чоҕуна биһи билигин иккис бу хобордоохпутун холбуохпут. Дима миэхэ билигин билин астаһарга көмөлөһүөҕэ. Кылгас рекламаҕа барыаххайын биһигини кытта бииргэ буолун. Тирэ Дима билигин биһи иккиэн көмөлөөн блиныбытын астыахха. Бу блиныбыт иһигэр биһиги бу сугун ди сугун кутабыттар иһигэр начинката ханнык болар сугун онно бу көрдөхпүнэ икра балык балык Чир барык чирбыт аха типа бу астабыт балыкпыт икраатын биһи маны блинытыгар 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 туттахпыт. Гере. Кутуам, Антониан кутар. Дима эниссе бу хаарскаара түһэрэҕин буолбатах, эссе видеоҕа эмиэ устаҕын дии. Кери ол туһунан кэпсээрэ. Отон били видео эмиэ хаска курдук миэхэ. Просто били хамсыыр хаска диэби курдук бастаан устан хаалаабытым. Биирдии иккилии кадрдарын оттоон бараммын көрбүтүм били хаарскатааҕар ордук арыллар курдук сэ. Тыыннаах курдук буолаажы? Били тыыннаах хаарскалар курдук буолан таххаллар. Ол иһин буоллаҕына ол онон үлүһүйэн билигин видеом хайдах эрэ хааскаттан ордук курдук көрөбүн. Тоҕо диэтэргэр элбэҕэ мин биэриэхпин сөп. Ол видеоны. Бу кып-кылгас түгэҥҥэ элбэх көстүүнү элбэҕэ көрдөрөр буоллаҕын дьи. Кыракый остуоруйа курдук буолан таххар. Онтон я холобур бэйэн бу киинэ курдук оҥорон таһараан ди сюжеттаах буолар ди. Ону иһин бартын хайдах бу айаҕыный бэйэҥ? Туох диэн буолар? Бастаан мин ноталарбын хомуйабын сөп. Музыкалыгын Еще ба кадрдары муһабын. Онтон монтаж иннигэр музыкабын талабын. Онтон бу үөрэммит үөрэҕин олох фотограф идэтигэр эми олох туһалыы сылдьар эбит Аха, программист иин боламмын ити хаҥа технологиялары хайырым баһаларым. Онтон ылыы да сылдьыбытыҥ эмиэ туһалыыр эбит холобур бу видеоларгар араас ырыалары, музыкалары гын Клиптары оҥоробут. Ролик эрэ буолбаккара. Ырыһыттарга ол иһин ити музыкальный ритм игин диэн баар дити холобур. Три четверти, четыре четверти. Ини барабаратын бырабылаан туһаннахха видеоролик маннык хайыр күүһүрэн биэрэр. Өлөөннөргө оҥорбутум айылҕа туһунан ролик. Икки сыл ыҥыра сылдьыбыттара. Дьуктатаан, бултатаан, дьүкээбил устаан. Ону һөхпүттэрэ ол дьүкээбил мээнэ таххачта олох Оны мин Оны эн тиийбиккэр олох? Мин тиийбиппэр олох. Аха, сакаастаммыт курдук. Бу турар олох. Аха. Олох устан һөҕөн махтайан. Ол иһин билигин ол өлөөн диэн иккис дойдум курдук хардаҕара. Онтон те холобур дьүкээбил уота хаартыскаҕа көстөр да? Видеоҕа. Көстөр, видеоҕа көстөр. Онно олох олох хардаҥа күн курдук. Сып-сырдык буолар. Эбит. Мин итэҕэйбэт этим. Хайдах маннык буолуон сөбүй диэн. Ону көрөн бараммын киһи дьиктиргэ айаҕын атамман турар эбит. Киһи итэҕэйбэт. Бу маннык айылҕаҕа маннык баар эбит диэн киһи. Маннык көрө илик киһи эмиэ маннык итэҕэйбэт эбит. Киһи көрүөхтээх. Мен оҕо сылдьаммын бу орто халымаҕа сылдьан эмиэ көрбүтүм дьүкээбили. Онно хас саастааҕым эбитэ буолла, арааһа төрдүс иһин үһүс кылааска сылдьаммын көрбүтүм буолаах. Онно дьүкээбили көрөн баран эмиэ араас уоттарынан көҥүлтээн бөҕө уонна хайдах эрэ кулгаахпар маннык музыкалаах курдук хаалан хаалбыт. Аа, да? Дьүкээбил көстөрө бэйэтэ тоҕо эрэ кулгаахпар миэхэ билигин бу хартыына баар эһэ, кыламар ону маннык тыас баар. Тыастаах? Аха, тыас. Араа тыастаах эбитэ буолуо, ол кэнтэн көрө иликпин онно. Блиныны төһө элбэхтэ буһараҕыный Дима? Оо, элбэх буо. Ото билигин Холох курдук хеп астыыр. Ол иһин дьиэлээхтэрим астаналлар аҕай астаатахпына. Папа астыыр диэн буоллаҕына олох киһим устан олох хайдыр. Үс оҕолоохпут. Түөрт оҕолоохпун. Түөрт оҕолоохпут. Бастакы кэргэммиттэн икки кыыс. Биир ол биир итээх итиэх кыыс буолла олох кыһыллаҕын дии. Онно икки уоллаахпын кырачаан. Үстээх хэттэлээх. Саамай минньигэс кэмнэрэ билигин. Оннук. Оҕолоргун араһа хаартыскаҕа олох түһэрэрин аххан буола. Түһэрэн аһа. Түһэрэллэрин сөбүлүүллэр. Тоҕо диэтэргэ били папа редко дьиэтигэр баар курдук кинилэргэ. Оннук. Аҕалар оннуктар дьи. Ону папа баар буоллаҕына дьэ түһэллэр. Билбэт буола сатыыллар. Быдьаһа-быдьаһа дьэ сыыр дии түһэр дииллэр. Онтон били улааттахтарына сылай тэҥнээн көрөҕүт. Төһө улааппыттары. Төһө улааппыттары. Билигин ити хаска диэн мин санаабар уже хайдан уже туох кэллэ быһыылаах. Урут били хаска дьоннор куттаналлар этэ кыайан түспэттэр эбит. Билигин буоллаҕына дьоннор хаскаҕа түһэ түһэ үөрэнэн уже историяҕа хаалан үчүгэй хаска баар элбэх билигин. Дима, холобур, бу хаартыскаҕа түһэрэр тахана чэ үбүлүөйдээхтэргэ дуу, сыбаайбалаахтарга дуу буоллун, ыксата сылдьыбыт түгэннэр буолбуттара да? Баллар. Фотографка самай ыксал түгэл диэн флешка умнаа. Самай дьэ ууга уокка түһэр киһи. Онно дьэ били киһи этин хаана уже хайан хаалар. Ыһыллан хаалар. Бу билигин түһэриэххэ наада, флешкаң хоох. Оннук түгэннэр бар була сылдьыбыттара. Били опытаҥ иин хоох буллаа дьэ. Били бала запасной флешка ол иһин постоянно укта сылдьаҕын. Хас биирдии фотограф ону билэр. Ол киһи барыта оннукка түбэспит буолуохтаах. Хас биирдии фотограф бу флешканы буолуохтаах. Инник буолар аха. Онтон бу ол умнубут бастакы умнубут кимҥэр хантан буллугунуй? Флешкаҕа. Оттон дьэ уолаттартан көрдөөн, таксиннан дьиэҕэр ыытан, курьер ду хайаан билигин түргэн, оннук хайыр. Ол иһин хайыр. Тахсаҕын оннук түгэннэртэн. Оннук түгэннэр онно эйиэхэ хаһан даҕаны хатыламматыннар. Хааскаҕа түһэрэр кэмҥэр. Тере Дима биһиги аспыт бэлэм буолла. Бэлэм буолла. Билигин бу блиныыбыт иһигэр кутар начинкабытын икра буолар да, икрабытын оҥоробут. Бу били чиир астаабыт искэхпитин бу маннык таһааран бараммыт. Тустуубут. Тустуубут. Туус эрэ кутабытчы? Туус эрэ кутабыт, онно бу Онно укроппутуттан. Укроппутуттан кырадык кергэтии курдук, онно амтан биэрэбит. Кырамараммыт буккуйан кэбиһэбит. Буккуйугун. Үчүгэй. Үчүгэй буккуйахпытын тууха билэ хайырын курдук. Оны кыратык туруору түһэбит. Опсинан тобу искэҕэ эрдэ били туустаан баран ууран кэһиэххэ хэпчи. Ууран кэһиэххэ хэп. Ото сразу сиэххэ миһэп. Сибиэһэйдии холобур биһи балык буһарар буоллахпытына сибиэһэйдии сир буоллахпытчы. Сибиэһэйдии сиибит аха. Димантон бу выставкаларга эн кыттааччын ду? Кыттаан. Ханнык выставкаҕа Международный конкурстарга кыттыбытым. Үс үс бырыһыан фотографтарга киирбитим. Так балыкпыт буста. Онно ханнык үлэлэргин ылбыттарай? Или бэйэҥ ытаҕын туталаҥҥын? Бэйэм таламмын ыытабын. Онно били судьялар көрөндөр оценкалааннар. Иккис этапка таһаараллар, үһүс этапка таһаараллар, дальше баран иһэр. Ханнык хаартыскаларгын ыппыккыный? Хас да номинацияҕа кыйталаабытым. Боди арт оҥоро-оҥоро. Бэйэҥ быыстапка бу куоратка биһиэх тэрийиэххин Тэрийиэхпин баҕа баар этии да киирэр. Но пока отон били организационный вопросы токкурдуу иһин сылдьабыт. Сөп. Маны хабыахха. Сойботун диэн. Чөйбөй буолбут олох. Буруолу сылдьар, итии сылаасты иһиэххэ чөйбөйчи. Ахын тере билигин аны билиҥниибитин. Билиҥниибитин. Маны хатта Билиҥниибитин булаатан киһи кергетер араас-араас болар. Ким эрэ баранньалыыр, ким эрэ сгущенкалаан сиир. Биһи буоллаамын канан барат. Кыратык отон или сугун быраҕабыт. Порционный оннук араттаан бараммыт. Аны кутталан кэһэбитчи. Эттээх буолланы иһигэр сулуубут. Все, уонна били искэхпитин бу иһигэр сулаан баран сиэхпитин сөп, минньиэс буола холобур. Бу мана аҥаарын сугуннуохха, онно аҥаарын икралыахха. Дима холобур эйигин маннык конкурска ыҥырбыттар һэ. Бу куорат иһигэр баар кэрэ көстүүлээх сирдэри түһэр диэн. Эн бу Дьокуускайга баар ханнык сирдэри түһэриэн этэй? Ити фонтаннар бааллар дии. Уу, уу ыһыллар тугар сиригэр. Фонтан площадь Ленина, площадь Орджоникидзе, ити еще баһиддерсе. Онно биир ити мастардаах аллея дуу или от тыгар хире. Дьэ ханнык ханнык сири Ярославского маннык еще ба көрдөр курдук бар аллея курдук. Оҥорбуттар маннык арка курдук. Э, сеп-сеп, аха. Оннуктарга. Онно то паркаҕа билин еще бай. Паркаҕа ренте. Күндү асчыттар биэриини көрөөччүлэр, Дималыын биһиги аспытын астаан бүтэрдибит. Оннотто билигин саамай үчүгэй Боруобалыыр. Аха, боруобалыыр түгэммит тиийэн кэллэ. Тэрэ. Ыстаан балыкпытын амсыйыахха. Бу чэй бэти хобордооххо ылан сааһылан уон кэстэххинэ бэйэтэ бэйэтигэр буһар ас эбитчи. Үчүн бай. Суога ен барта баар кууран хаалбата. Сочнен баа болар. Үчүн бай. Үчүн бай. Бордоққа. Дерим эссе хекка. Үчүн бай болбут. Оны то болох хаһаайкаларга чэпчэки баҕайы туох рецепти. Чэпчэки оҕус рецепт, били балыккытын. Буккуйа еген турбаккын. Эдеттен ырастаан балыгы. Ырастаан кэргэниҥ ырастаан билимнэн уран кэстэҕинэ хобордооххо уран эрэ кэһэр. Анньан баран аха. Кэргэҥҥэр эрдэ билимнэн урааччын эмиэ. Мин билэҥҥээппин. Барытын бэйэтэ дьаһайар били. Миэхэ балыгы тыктарбат. Били. Халыма буоллаҕа дии. Кини халыма бэйэтэ. Дэрэ. Дигинен бэйэтэ кыһар игин. Блиныбытын икралаах блины тамсыйахха. Тере Дималары. Үчүгэй. Эр киһи барыта блинаны кыайан астаабата. Да? Наһаа үчүгэй астаабыккын. Махтал. Бу балыкпыт икраатын блиныга тотоннубутча. Чөбай. Нэрэ, оны отонноох дии. Бу бэйэм буһарбыппын ылбаппын, Дима буһарбытынан амсайабын. Чөбай эмиэ. Оҕолор маннык олох сөбүлээн ахан синньэрэ боло. Сүллэр. Тым кэргэним сырдай астыр оҕолорго. Сырдаан астаргар. Чөбай. Дима, бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр, асчыттар биэрэни көрөөччүлэргэ эн баҕа санаан. Тэҕэрдэ. Баргытыгар доруобуйаны билигин бу күннэргэ бэйэҕитин харыстаныы. Отон дьолу буоллаары. Уну бэйэҕит тугу баҕарбыккытын ситиһэ сатаан. Биһиэхэ аччыттарга кэлэн ыдьыттаабыккар бараҕа махтал буоллун. Эйиэхэ махтал. Аха, дьиэ кэргэҥҥин бу курдук минньигэс астаргынан куруук күндүлүү сырыт. Онно буоллаҕына оттон бу биһитини үчүгэй кырасыабай хаартыскаларгынан эмиэ үөрдэһэ дьаргар баҕарабыт. Эйиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.